Saluton carai. Hodio, mi volas iomete priparoli unu el la manieroj per kiu mi traktas min kiam mi ne sentas min tiom bone, ĉar antaŭ ĉirkaŭ 3 semajnojn mi subite sentis min ege malbona pro ke mia koramiko planis trapasi multege da tempo for de mi. Do mi iom tristigis kai por trakti tion, char ne estas ria respondeto trakti miajn emociojn kai mi scias tion. Do por trakti min mem mi decidis ke mi simple okupiĝus pri kio ajn kai tion mi faris. Do nun estas la 3 semajno dum kiu mi estas okupata, dum kiu mi okupiĝas ĉiun tagon ĉe la laborejo ĉefe kaj ĉiun nokton ĉe aliaj lokoj, eventoj kun amikoj. Do lastatempe mi estis ege mi faris multege da aferoj lastatempe. Mi fakte amikiĝis kun kelkaj novaj homoj en la pasintaj semajnoj. Mi iris kio kelk centojn mejlojn for viziti amikon kiu loĝas sufiĉe proksime al mi, sed ne tiom proksime. Estas 3 kaj duono horojn da stirado, do tio estas sufiĉe for. Sed estis bone, kaj mi finfine retrankviliĝas, kaj baldaŭ mi sentas ke mi povos ripozi, kaj mi ĉesos la senĉesan movadon, kaj tio nun mi antaŭĝojas la ripozon. Tio nun estas feliĉiga. Same kiel la okupiĝo, la senĉesa faradaĵo de malsamajn aferojn estis feliĉiga antaŭ 3 semajnoj. Do mi simple volis informi vin pri tio, se vi ne konsideris antaŭe ke tio estas unu maniero per kiu vi povas trakti viajn emociojn. Tio estas bona metodo por mi. Foje estas pli facile simple ekripoze tuj kiam vi mal bon sentiĝas. Sed mi esperas ke vi havos bonan tagon. Mi havas planojn por ĉi-nokte kaj la planojn alvenos baldaŭ. Do mi devas foriri. Ĝis, karaj, dankon pro via spektado. Ĝis.